Ármann, þetta var bara svona með því undanlegra sem við séð hérna í fyrirhálfleik. Þið eru þrjú eitt undir í hálfleik en samt voru þið búin að mun hættulegri færi. Já, þetta gekk ekki alveg upp hjá okkur í fyrirhálfleik en við settum markana í lok fyrirhálfleiks og það gaf okkur kannski smá svona smá sjálfstraust á verkefni í seinni hálfleik. En það gekk ekki upp. Hvað þaut svona í gegnum hausinn þegar mark númer 1 og 2 kom? Þetta sé svona hálfskrautleg sjálfsmörk. Ég eina sem verður að hugsa þegar svona kemur upp á það, bara gleyma þessu og halda áfram. Og við varum kannski svolítið lengi að gleyma þessu og halda áfram og allir sem meitt, sko. Þannig að við þurfum kannski að líta þessu á það. Þegar við talaðum heimavöldin sem svona mikið ykkar vígi, það lítur svona að vera hálfsárt að eftir gott gengi undanfarna að leikja að tapa sér neitt um dag. Já, það er alltaf sárt að tapa og sérstaklega sárt að tapa heimavelli. Það við ætluðum að gera þetta einmitt við eins og segir og sækja flest öll stig á þessum velli. En í dag þá áttum við svolítið að brettan að sækja sem við byggum til sjálfir. En spilamennskurinn heilt yfir var kannski ekkit svo slæm. Nú svona mótið hálnað og þið svona á ágætir stæði töflir. Eru þið sáttið við ykkur gengi eða viljið bæta í? Við erum svona á pari. Ég hefði viljað fá 3 stig í þessu leik, þá hefði verið svona tiltölulega sáttur. Takk fyrir þetta, Ármann. Takk.